ค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์สุประโชคนะคะตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้2บริบทนะคะของทั้งนิวซีแลนด์แล้วก็ของไทยนะคะก็น่าสนใจทั้ง2อันนะคะจริงๆปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการศึกษาเมื่อกี้ได้ลองสรุปลองขมวดเร็วๆก็คือว่ามีเหมือนกันนะคะนิวซีแลนด์เขาก็มีนะคะเขามีเรื่องของชนเผ่านะคะแล้วก็อย่างโรงเรียน Amesbury ที่เลสลี่นำเสนอเนี่ยเขาก็มีเด็กที่เรียกว่าเป็นเด็กค่อนข้างหลากหลายนะมาจากหลายแบ็กกราวน์นะคะเด็กอพยพเด็กเมารีอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ผอ.สุประโชคก็เหมือนกันก็เป็นโรงเรียนภูเขาสูงนะคะก็เป็นชนเผ่าเหมือนกันนี่คือเรื่องของบริบทอันที่2ก็คือแต่ละที่เนี่ยก็จะมีวิธีการนะคะในการส่งเสริมเด็กเนี่ยได้ให้มุมมองทั้ง2แบบนะคะทีนี้อาจจะขอเชิญทางเมื่อกี้อาจารย์สุประโชคได้เสนอคำถาม3คำถามนะคะso Leslie, Dr. Subashok has reflect or had presented, about his experience and practices at his school level, and also he would like you to share your experience, into like 3 questions. So should I recap that, or should you have that already in hands? Would you like to respond to that? Yeah. So yeah, I wrote them down. Right. Okay. Yeah. Please. Thank you. I think that it's really difficult. I think that's the big challenge for education. I think that I think that there's lots and lots of things that have to happen. So there's both conditions that we need to ensure where teachers feel valued, where teachers feel cared for. Because if all we do is it's demand from them, that's not going to, that they won't respond. We need to give teachers time, and I think that we try to do that they have time and space to learn new things, because yes, we are asking them to learn lots of new things, and in multi-grade teaching they are having to learn a wider curriculum, content than they used to having to do. And so we've got to make sure that teachers do have time and space to learn that. I think reframing, and I think this is I think coaching really helps with all of this, because through the coaching process, where you start to build a relationship and begin to start to ask questions, what is it that you believe about children? And one of the things, if people actually believe children are, if deep down people believe that children are belongings of adults, or that they're not fully formed adults, then they're going to treat them in that way. So we need to explore what beliefs people have around children, because we need children to believe that children are just as, that they're able to understand about their learning, that they're able to make decisions about their learning, that they are able to be agentic. And so we need to, so we need to work with teachers and explore the beliefs that they have. And we need to begin to, and coaching is a place where we'd start to challenge those things, those particular beliefs. So I think that we need teachers to be learners. And so they, and so we need to reframe teaching as a process of where everyone is continually learning, not just students. And so schools are a place for teachers to learn and for students. I think that we need to do what was mentioned earlier. We need to reach out to communities, and we need to be reaching out for support to be able to so as I said, it's not all on teachers. I mean, obviously, we're gonna, we have to help them to gain the knowledge that they need in order to be able to expand the number of kids that they're working with. One of the things that we've discovered is that when you ask teachers to pay less attention to content, because they're really mostly teaching content, is that often they leave that behind, and they, we have these big pendulum swings where they swing from content to how, to pedagogy, or to how kids learn, and forget about content, and then we have to bring them back. I think we need to show them models of teaching and learning that show that both of those are important,
And actually the thing about personalization of learning is that we need both, you know, traditional knowledge and content knowledge, and we need, you know, the kind of competencies, and that actually at different times, kids need a different proportion of one or the other. And so working with teachers to have a kind of more complex mindset, because this is way more complex. And I think developing integrative thinking. So, you know, we need to move away from binary thinking, you know, where we think that it's either this or it's this, but actually it can be both of these things. And sometimes it can be more of this and less of this. And so that more complex thinking capacity is really, really important for teachers to develop, because I don't know that we can make these kinds of shifts without changing how teachers think. And so that's something that we really work on. One of the tools that we're using is that we've identified in our school teachers who are able to do that complex thinking, and we call them designers of learning. And so they do the complex design of learning and then work with the teams to help them to implement it. And so that kind of means that we're not expecting every teacher to be able to do that. Really, you know, how you're bringing different curriculum areas together, you know, and integrating it. You're integrating different levels and grades. That's quite complex stuff. And then to ensure that you're covering, you know, all the content that needs to be covered. I mean, it's complex. And so we have designers of learning who we're training up and making sure that there's designers of learning in every team who then can help the team to do that complex thinking and create the kind of complex program that meets the needs of every student. And we think that's actually a pretty powerful idea, and it seems to be working really well. What we're starting to. Yeah, thank you, Leslie, for that. We also have a number of questions, you know, from the participants that they would like to learn more from you and Dr. Superchok as well. So right now we're gonna show some of the questions on the screen. But before that, I think also when you mentioned about coaching is the best approach, right, in order to you know, train teacher and so on. Who are the coaches? How you identify the coach? So I mean, we teach all our teachers to be coaches, and so I mean we have a program where all teachers have a senior leader who coaches them, so quite an experienced coach. But they all have, but then, you know, they might coach each other as part of their working teams. So so coaching happens in two ways, maybe more than two ways, but three ways probably. Coaching happens one-on-one, and that's quite formalized coaching, and we make sure that happens regularly. Coaching can just happen in the way that teachers interact. And so we talk about a coaching question. And so it might be that you're talking about the learning of kids and someone asks the question that's a coaching question. And it just kind of changes the conversation because they ask it's a higher level question. And one of the things that we've noticed is that it kind of slows the interaction down. And someone asks, you know, quite a high level question, and then it just changes the nature of the conversation and gets people thinking. And then we might have group coaching where they're kind of problem solving together, and where they use questioning to help someone solve a problem. And so a group of people might do that. So yeah, but we teach everyone about coaching, both to how to be coached, because there are things that coachees need to do, but also how to coach, so that it's a skill that everybody learns. Oh, so it's not an outsider coach. So you train our teacher to be coach. I mean, we do have some outside coaches. So I have a coach actually at the moment. She's in Australia, and so we coach by Zoom. So senior leaders are probably more likely to have outside coaches. Some schools bring in consultants and coaching, you know, education consultancy companies that do coaching. But actually, we think that coaching,
one of the things, this is what my doctoral research said. It suggests, because I was looking at coaching in my doctoral research, and I was looking at whether coaching, impacts the growth and development of educators. And actually what it showed is that it's not so much being coached that's really powerful. It's learning to be a coach that has the most power, because you have to learn skills like active listening, reflective questioning. How do you get to those high level questions? And it's in the process of learning to do that and practicing it with other people that people start to really change and develop, and they begin to actually see themselves differently. And so I think that's what's really powerful. So both coaching and learning to be a coach is, yeah. Yeah, thank you Leslie for that. Yeah, ก็เมื่อกี้ทางคุณ Leslie ได้พูดถึงกระบวนการสำคัญนะคะของที่นิวซีแลนด์คือเขาใช้ระบบโค้ชนะคะซึ่งเมื่อกี้ก็ได้แลกเปลี่ยนประเด็นนี้ไปนะคะว่าโค้ชเขาหมายถึงเขาให้ครูทุกคนเป็นโค้ชด้วยนะคะค่ะงั้นก็ขออนุญาตคำถามนะคะ so we come to Q&A. There are some number of questions, so we hope that we can share, and respond as many as we can during. We have about 45 minutes, to do that. So this is a question from คุณครูที่จากโรงเรียนบ้านน้ำขาวนะห้วยน้ำขาวนะคะจะถามสดๆไหมคะหรือว่าจะเดี๋ยวถามสดก็ได้นะคะหรือว่าจะเพิ่มเติมได้ so okay, so they are talking about in order to do the whole, right, to develop the whole child, what are your techniques and methods? Probably we have a number, but one of them definitely is we also teach kids to be coaches and to coach each other. So we have a specific program where we work with kids to develop the skills of coaching, and then they use those to coach each other, to help each other problem solve. But actually they also go out to the younger students, and they might do coaching with the younger students, and so they might go and, for example, go to younger students and take a book and read them a book, and then start to ask them about their life and how it's going, and so in that way they're both learning some of those attitudes and characteristics, and they really love that. And but it takes and then it helps the other child to feel that their whole being is being catered for. I think one of the ones that Urs talked about was that we actually identify the kinds of growth and development, or the holistic growth and development that we would want to see children developing, and ensuring that they kind of grow through that. So we track how they're growing in self-management, and how they're growing in both in their cognitive development, but in their social and emotional skills. And actually we ask them, I think, one of the things, if we want kids to feel as though they're whole, we need to actually ask them about their whole lives, and we need them to feel that we value what they say. So that when Urs talked about some of the surveys and things that we do, we might ask kids about, do you feel valued? Do you feel as though you belong here? Do you feel that does your family feel that their culture is valued here? So I think so those are ways. Giving students voice is really essential, so that they begin to discover all that they are, rather than just being someone who sits there and receives what the teacher gives them. It fills them up with knowledge, but actually they're not discovering who they are as a person. I think giving students choice is an important aspect of that. So that, and that when we give students, bus, bike and car, which way do you want to learn best? What do you know about yourself as a learner? That's really important. So those are just some of the ways. We have a really strong kind of cultural program. Many of our children do Māori culture, for example. They're involved in kapahaka, which is a Māori form of dance. And so many of our students learn
kapa haka, they choose to. But offering a wide variety of opportunities, music, speech and drama, sports, of course. Yes, I mean, those are the sorts of things that you guys do as well. But mostly it's actually about the relationship between the teacher and the student, that when they feel that they're really cared for and that they're really valued, then that makes them feel that they're a whole person, you know, that children are appreciated as a whole person. Yeah, thank you, Leslie, for that. คำถามจากคุณอาจารย์กรเอกนะคะน่าจะได้รับคำตอบนะคะก็คุณเลสลี่ได้ให้เทคนิคหลายๆเทคนิคไปนะคะเรื่องของการให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในห้องเรียนนะคะการให้แบบ student voice นะคะเรื่องของให้เยาวชนนะคะแล้วก็เรื่องของการมีความสัมพันธ์ที่ดีของครูกับเด็กก็สำคัญนะคะเรื่องมุมนี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถส่งเสริมเด็กได้ดียิ่งขึ้นนะคะนี่ก็คือคำถามจากของอาจารย์กรเอกนะคะค่ะอาจารย์กรเอกพอใจกับคำตอบแล้วใช่ไหมคะได้เรียนรู้แล้วนะคะค่ะถัดไปเลยนะคะ the next question from Dr. Kanyawi she mentioned that you mentioned right Amesbury is like homeschooling within the school what do you mean by that and yeah is there any characteristic that you would like to share with us I think that was said you know, a while ago, and it was probably when our school was a bit smaller, and you know, we've grown quite a bit since then. But I think it's the personalisation of learning that because we're taking account of the individual needs of kids and we're trying to meet those, it feels like that we homeschooled our 8 children. In fact, they never went to school until they went to university. And that's partly because they were they were athletes and did a lot of you know, traveling for athletics and things. But that's one of the reasons. And I think so it's about the personalization of learning, that, you know, at home you can have a much more personalized program when you're homeschooling. I think, yeah, it's just about the ability to meet the individual needs of students. And so parents, because they'd come from other schools, and so compared with other schools where there was maybe more whole class teaching, and to coming to a school where we were trying very hard to meet the individual needs of students, it felt more like homeschooling. Yeah, thank you ค่ะต่อไปคำถามของอาจารย์สุประโชคบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวสลับกันนะคะมีคำถามสำหรับอาจารย์สุประโชคนะคะว่าหลักสูตรของไทยเนี่ยยังไม่ปรับเป็นหลักสูตรบูรณาการใช่หรือไม่นะคะเราจะสามารถปรับหลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรบูรณาการแบบช่วงชั้นของอาจารย์เลสลี่ได้หรือไม่นะคะอันนี้ค่ะขอคำแนะนำจากอาจารย์สุประโชคด้วยค่ะว่ายังไงค่ะค่ะคำถามสำหรับอาจารย์สุประโชคนะคะ2คำถามนะคะว่าหลักสูตรบูรณาการของเรายังของไทยยังไม่ได้มีการปรับใช่ไหมคำถามที่1นะคะคำถามที่2ถ้าเกิดโรงเรียนสนใจอยากสอนบูรณาการแบบช่วงชั้นนะคะเป็นแบบคละชั้นแบบของอาจารย์เลสลี่เนี่ยของไทยทำได้ไหมขอคำแนะนำจากอาจารย์สุประโชคค่ะขอบคุณครับจริงๆหลักสูตรของบ้านเรายังเป็นชั้นๆอยู่นะครับเรายังถูกขีดเส้นป.1 ป.2 ป.3 แล้วก็ให้ตัวชี้วัดให้เนื้อหาที่จะต้องเรียนในระดับนั้นหลายโรงเรียนเราก็ทำหลักสูตรสถานศึกษาแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เปิดช่องในการนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติอันนี้เราจะต้องมีความกล้าหาญแล้วก็หาไอเดียจากหลากหลายแห่งเข้ามาใช้เพื่อจะ implement หลักสูตรนะครับเขาจริงๆแล้วถ้าเรายึดติดกรอบเดิมเราก็จะเรียนเป็นปีๆเรียนเนื้อหาเป็นก้อนๆท่อนๆแยกกระจายกันนะครับแต่เท่าที่ทราบมีหลายโรงเรียนไปแล้วนะครับคือทำการเรียนการสอนแบบบูรณาการการรวมหลากหลายสาระวิชาเข้ามาเรียนสมมุติเอาเรื่องโควิดศึกษามาเรียนเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ทุกวิชาอยู่ที่ความสามารถของคุณครูว่าขณะที่เราเรียนท็อปิกนี้ยูนิตนี้เนี่ยคุณครูกำลังเก็บตัวชี้วัดไหนชั้นไหนมากกว่าผมว่าเรื่องของการ implement หลักสูตรเป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายคุณครูให้ทำครับไม่ผิดกติกาในลักษณะของการนำหลักสูตรไปใช้นะครับ
เราลองนึกว่าเราทำค่ายสัก3 วันเนี่ยสมมติเข้าค่ายลูกเสือ3 วันเนี่ยเราจะเห็นว่าเราคละเด็กหลายชั้นมากและเด็กแต่ละชั้นก็มีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปแต่เรียนรู้หรือว่ามีเป้าหมายในการเรียนไปในลักษณะของทิศทางเดียวกันนะครับถ้าท่านเข้าใจหลักสูตรที่มาของหลักสูตรที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้เขาให้มาตรฐานการเรียนรู้ในระดับช่วงชั้นเลยนะครับมาตรฐานช่วงชั้นเพื่อที่จะให้คุณครูบุกเรียน3 ปีแบบไม่ต้องสนใจว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังแต่ก็เกิดปัญหาในทางปฏิบัตินิดหน่อยเพราะคุณครูยังไม่พร้อมที่จะใช้วิธีนั้นเขาก็เลยต้องแบ่งเป็นชั้นๆให้เราเพราะนั้นถ้าคำถามบอกว่าเราสามารถที่จะบูรณาการด้วยตัวเองใช่ไหมอันนี้ได้แน่นอนนะครับก็แค่คุณครูเอาหยิบให้ได้ว่าเรื่องที่จะเรียนถ้าคุณครูประถมวัยจะเข้าใจคำว่าหน่วยการเรียนรู้ใน1 สัปดาห์ชัดนะครับเช่นเรียนเรื่องหน่วยฝนในนั้นมีอะไรให้เรียนเยอะแยะครับเพียงแค่เราต้องเสียบปลั๊กให้ได้ว่าอันไหนมาจากวิชาอะไรและเวลาประเมินผลเราก็ตีย้อนกลับไปที่รายวิชานั้นนะครับบางวิชาที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าเราสามารถทำเป็นแบบช่วงชั้นได้เนี่ยอันนี้ผมอยากแนะนำเลยนะครับอยากให้ลองทำก็คือเรื่องของการสอนโดยเฉพาะโรงเรียนเล็กๆบ้านเรามีเยอะมากคือการสอนแบบคละชั้นนะครับผมเห็นความสำเร็จของชั้นอนุบาลที่โรงเรียนใช้แบบมอนเตสซอรี่เนี่ยเขาคละให้คุณครูเห็นพัฒนาการเด็กแต่ละคนแตกต่างกันแล้วก็พบว่าเด็กบางคนกระโดดข้ามในอายุของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยได้นะครับผมทำการสอนนึกถึงการเรียนแบบ AUA อันนี้จะเข้าใจง่ายหน่อย AUA เวลาเราไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเช็คเราว่าเรามีสกิลประมาณไหนแล้วเขาก็จัดเราเข้าเลเวลนะครับเพราะฉะนั้นก็จะพบว่าเด็กปริญญาตรีบางคนยังอยู่เลเวลต่ำแต่เด็กม.6 บางคนอยู่เลเวลสูงกว่าอันนี้เป็นตัวชี้บอกว่าพัฒนาการทางภาษาบางทีขึ้นอยู่กับเด็กเหมือนกันถ้าเราจัดคลาสใหม่นะครับก็คือที่โรงเรียนเนี่ยมีชั้นป.1 2 3ไม่เยอะนะครับรวมแล้วประมาณสัก100 คนเนี่ยผมเอามาคละชั้นใหม่แล้วก็จัดเลเวลเด็กก็เลยทำให้เด็กบางคนที่อยู่ป.1 กระโดดไปนั่งอ่านหนังสือป.2 ได้สบายๆเราไม่ได้บล็อกเขาไว้ในขณะที่เด็กป.2 บางคนที่ยังไม่ทันเพื่อนหรือมีพื้นฐานต่ำมาก่อนเพราะเป็นชนเผ่าเพราะเป็นเด็กข้ามฝั่งพม่ามาเนี่ยก็ต้องย่ำเท้าอยู่ที่ป.1 ก่อนโดยที่ไม่รู้สึกว่าตกชั้นเพราะวันนั้นเป็นวันแห่งการคละชั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่อยากจะเชิญชวนให้คุณครูทดลองทำคละชั้นด้วยขั้นตอนของการใช้หลักสูตรนะครับไม่ใช่เป็นขั้นตอนของการสร้างหลักสูตรที่เป็นเอกสารครับส่วนเรื่องของการสอนเรื่องอาชีพอันนี้ก็เป็นความท้าทายในชั้นที่โตขึ้นเราจะพบว่าหลักสูตรที่ใช้อยู่เนี่ยมีพื้นที่ให้เราปรับรายวิชาเพิ่มเติมด้วยโรงเรียนเองได้นะครับซึ่งหลายโรงเรียนก็อาจจะติดอยู่กับการเรียนการสอนที่เอายึดเนื้อหายึดกระแสหลักคือเรียนเพื่อเรียนต่อก็วิชาเพิ่มเติมหลายโรงเรียนยังเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาไทยด้วยกลัวว่าคะแนนเราจะตกต่ำแต่ถ้าท่านก้าวข้ามเรื่องนี้ท่านก็จะเอาเรื่องนี้ออกไปแล้วก็เอาเรื่องทักษะอาชีพเข้ามาใส่แทนในพื้นที่ของการเรียนวิชาเพิ่มเติมของผมก็เช่นเดียวกันนะครับเด็กม.ปลายแทบจะไม่รู้จักฟิสิกส์เคมีชีวะแต่เรียนเรื่องของเชฟเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของกาแฟเรื่องของการโรงแรมการบัญชีเพราะว่าเขาจำเป็นต้องเข้าสู่การปฏิบัติงานในขณะที่จบม.แล้วอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าพื้นที่หลักสูตรเปิดโอกาสให้เราทำแล้วแต่ความกล้าหาญแล้วก็การแสวงหาวิธีการที่ได้ผลนะครับผมว่าเราหลายแห่งมีบทเรียนที่ดีๆที่แชร์กันได้นะครับไม่แน่ใจว่าตอบกลุ่มหรือยังค่ะขอบคุณอาจารย์สุประโชคนะคะได้เชื่อว่าคุณครูน่าจะได้คำตอบนะคะในเรื่องของ1ในแง่ของการปฏิบัติไม่น่าเป็นปัญหานะคะอยู่ที่การจัดการมากกว่านะคะซึ่งการจัดการเนี่ยก็วันนี้เราได้เทคนิคจากคุณเลสลี่นะคะโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดจะสอนคละชั้นนะคะทำอย่างไรนะคะประสบการณ์จากนิวซีแลนด์ก็บอกนะคะว่าเขามีการดึงครูนะคะมาทำงานด้วยกันนะคะแล้วก็ออกแบบตารางเรียนอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ดูเด็กเป็นรายคนด้วยนะคะดูเด็กตามความสามารถหรือว่าทักษะที่มีความรู้ที่มีมากกว่าว่าเขาจะอายุเท่าไหร่อยู่ชั้นอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิวซีแลนด์ได้ทำนะคะ so Leslie we are discussing about in Thailand it's still challenging to do multi-grade teaching because I mean it may be easier in order to do classroom management and also
teacher do not feel confident in terms of they think that they are capable of teaching at this level. In order to teach higher level, they might not that confident. So that's what situation in Thailand are facing at the moment. But anyway, we learn a lot from your experience as well. And in terms of Dr. Pacho also encourage all teachers that actually it's manageable, and you can do that as well. So yeah. All right. So we also have next question. They were asking about COVID-19. Actually, I mean, is there any challenge that you have during to do like teaching and learning at Amesbury School in New Zealand, or you have any tips for that? No tips. We've been very fortunate that we have been fully operating since June or May last year. So we probably went into lockdown, and then children learned from home for about 7 weeks, and that's all. So our schools have been able to operate normally. Auckland went in for a couple of weeks into lockdown, and so kids went home. So we've actually been incredibly fortunate, and today is the first time that we've started to have an emergency in Wellington about COVID. So hopefully it comes to nothing. So New Zealand's been very, very fortunate. But I mean, it has become really clear to us that, the whole situation with COVID when we went into lockdown is just how impacted or impactful it was, and the learning loss, particularly for Māori, for low socioeconomic students, and particularly for our Pacific Island students. So I think, so there's some things that we really need to look at to make sure that if this happens again, and epidemics are likely to happen, or pandemics are likely to happen in the future, that we, make sure that everyone will benefit, or that nobody will be worse off because we've had to go into working from home. And it's particularly, we have some families not in our community, but they might have 16 people living in their home. So how do kids find space to do their learning? There are some where the older kids are really kind of have more respect, and so they take, they have the computers, and the younger kids miss out. So we found actually that among Māori and Pacific students, it was our young ones, our 5-year-olds and our 6-year-olds who actually were the most disbenefited. But there are definitely things that we're learning, and that the government is really looking at, and how do we ensure that everyone has equal access. But it's not only about access. We've realized it's about the quality of what it's what teachers know, and how they're able to use technology, to use really good pedagogies to assist students to learn. Yeah, I think it's about those kind of family circumstances that are really important. Yeah. Thank you Leslie เมื่อกี้คุณ Leslie บอกว่าโชคดีนะคะ Amesbury เปิดโรงเรียนได้ตลอดนะคะเราไม่ได้เจอผลกระทบโควิดทั้งต้องปิดโรงเรียนเหมือนประเทศไทยนะคะแต่ก็มีคำแนะนำให้นะคะในเรื่องของอาจจะมีความท้าทายบ้างในการเรียนที่บ้านนะคะที่อาจจะมีความกังวลเรื่องการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยแต่ก็คุณ Leslie ก็บอกว่าเทคโนโลยีก็เป็นอันหนึ่งนะคะที่น่าจะช่วยเข้ามานะคะ so the next question is from ผอ.สวัสดิ์นะคะผอ.สวัสดิ์นะคะถามว่าเดี๋ยวขอที่ไปผอ.สวัสดิ์ก่อนก็ได้นะคะถามว่า you in your timetable it was mentioned about eye time and morning break how does it help with teaching and learning like why do you design your students timetable in that way? So eye time is probably similar to project-based learning, but it's time. We have inquiry learning, which we try to integrate right through the whole curriculum. But eye time is around students having opportunities to do the things that they love and the things that they want to do. And so the teacher supports them as they
kind of do an exploration, and you know, we've had kids who've created music, or they might do gardening, they might do, you know, do cooking, or create something which they can give, you know, to a community organization to support, you know, people who are not as well off as they are. So yeah, so iTime is about so that's about the whole child again. It's acknowledging that actually kids have things that they love that are not related to the curriculum or not to the formal curriculum. And so iTime gives them an opportunity, often in a supported way, to explore things that they're passionate about. ก็เมื่อกี้คุณเลสลี่ได้แลกเปลี่ยนนะคะว่ามีคำถามจากผอ.สวัสดิ์เมื่อสักครู่นะคะบอกว่า iTime นะคะถ้าเราเห็นในตารางเมื่อกี้ทางโรงเรียน Amesbury เนี่ยออกแบบให้เด็กเนี่ยมี iTime นะคะซึ่งเมื่อกี้ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่า iTime เนี่ยเป็นเวลาที่เด็กจะเรียนลักษณะที่เป็นโครงงานนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบหรืออยากเรียนเองนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของการวางตารางเรียนจากตารางเรียนที่ให้เด็กได้มีการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็เป็นรายบุคคลได้นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของนิวซีแลนด์นะคะตอนนี้เรามีคำถามเข้ามาเยอะทีเดียวแต่ว่าอาจจะลองเปิดฟลอร์เผื่อใครอยากถามสดบ้างนะคะค่ะเปิดไมค์ได้นะคะออกส่งเสียงได้แล้วก็มีคนล่ามแปลภาษานะคะไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวอาจจะมีทางเดี๋ยวนะคะมีผอ.อุดมยกมือนะคะเรียนเชิญผอ.อุดมได้ถามค่ะเชิญค่ะค่ะคนอื่นท่านอื่นอยากจะถามสดยกมือได้นะคะสามารถเดี๋ยวจะได้เรียงคิวนะคะค่ะอยากได้ฟังเสียงจากผู้เข้าร่วมด้วยนะคะค่ะค่ะมีคำถามเรื่องโค้ชก็เยอะนะคะแต่เมื่อกี้คุณเลสลี่ก็ได้ตอบไปแล้วเหมือนกันนะคะค่ะระหว่างที่รอเรียนเชิญค่ะเชิญคำถามเลยค่ะได้ยินเสียงผมไหมครับครับก็ขอบคุณคุณธันธิดามากนะครับแต่ไซส์หรือว่าเชิงกายภาพของโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เล็กไปตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูในประเทศไทยเนี่ยจะทำมากกว่าการสอนในชั้นเรียนโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการที่จะต้องมีการใช้สกิลหรือว่าความรู้นะครับหรือ practice การสอนแบบคละชั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าอยากได้ความรู้นะครับว่าทางนิวซีแลนด์เนี่ยpolicy ในระดับกระทรวงศึกษาเนี่ยมีแนวนโยบายยังไงที่เอื้อต่อคุณครูในโรงเรียนเหล่านี้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่สอนแบบคละชั้นนะครับให้ได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็การที่เข้ามาช่วยทั้งในเชิงนโยบายกับในเชิงพื้นที่นะครับอันนี้มีการให้แนวทางยังไงในระดับนโยบายลงมาสู่ระดับโรงเรียนนะครับครับขอบคุณครับคุณเลซี่So Leslie, just let me recap a bit. So there's a question to you that if we ask you at like policy level, you know, Ministry of Education of New Zealand, how do they support, you know, in terms of to introduce or in terms of implementation of multi-grade teaching in New Zealand when it started? How government or Ministry of Education been support on that issue? That's a difficult question. We would probably say certainly in the early days when we first opened that we didn't get a lot of support, that, you know, around the kind of pedagogies and how you do that. I think that's changing, and it's certainly part of the current curriculum refresh that's happening. They're looking to encourage more integrated learning.
And so I think the ministry is offering a lot more professional development. Like we have access to kind of education consultants who will work with schools and help them to develop those kinds of capabilities. I think that there are a lot of us who work together. We share. I went up to Auckland on Friday and met with the principal up there, so we share our ideas together and both improve what we do as a result. So I think there are schools that work together, and the ministry funds clusters of schools to work to improve the practice of all the schools. So we call that kahui ako. It's a Māori term for kind of a community of learning. And so I'm a lead principal of one of those. And so working together to do that work. I think, you know, one of the questions, when I was asked that question about, it was probably the first question, you know, what do we do to support teachers? I do think it's really important that we develop models and resources and, you know, provide the platforms that actually, because it's tricky for one school to do on its own. We've worked very, very hard to kind of develop what we have. And I think it is the role of government to, you know, to create models of what it could look like. And, you know, schools have got to adapt those models. But actually, if teachers can't actually see what this, you know, they can't actually see it in their minds, what it could look like, then how are they meant to make that change? And so I think that there is an important role, which is to either to have model schools or to have resources and to share practices right across the system that are working. So I think that is something that our ministry does. It supports, it shares models of practice that are working well. Sorry, Leslie, just one, whether we would like to learn more, how many schools in New Zealand has introduced multi-grade teaching in New Zealand? Do you think you know how roughly? I mean, we have we have lots of remote, we have some remote schools, you know, which only have one teacher and they have, you know, all the kids of every year level. So we've got lots of schools that are doing that work. And they find it really, really hard. I mean, when you're one teacher and you've got, you know, 28 students and from year 1 to year 8, that's hard work. So we have a number of schools that do that. There's probably also the schools that are deliberately organising their schools like us in ways where multi-grade teaching happens, not because it has to happen, but actually because we think it's best for kids. And so a growing number, but there are still many traditional schools in New Zealand. So I would have no idea. So New Zealand, you know, because schools in New Zealand are self-managing, and so we can make those kinds of decisions for ourselves. And so we have boards of trustees that do the governance for our schools, and so they're involved in making those decisions. So yeah, I mean, at the moment, New Zealand has a lot of choice. Schools have a lot of choice about how they operate. Okay, thank you for that ค่ะก็เมื่อกี้คุณเลสลี่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าโรงเรียนแบบสอนคละชั้นเนี่ยมีเยอะนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าจะสำคัญสำหรับนิวซีแลนด์ด้วยก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถจัดการตนเองได้นะคะพอสมควรนะคะก็คือมีค่อนข้างมีสามารถตัดสินใจนะคะในการที่จะจัดออกแบบการเรียนการสอนเนี่ยได้พอสมควรนะคะก็เดี๋ยวเราไปที่คำถามมีคำถามสดไหมคะคุณนัชชาคุณอัชชานะคะขอโทษด้วยถ้าเรียกชื่อไม่ถูกเรียนเชิญค่ะถามสดได้เลยค่ะ Hi Leslie and เรียนคุณธันนิดาและที่ประชุมนะคะ Hi Leslie I want to ask you question I want to ask you 2 questions first the curriculum in New Zealand
is the integrated curriculum? First question. And the second, the goal of the curriculum is well-being. Okay. So those are good questions. We have two curriculum in New Zealand at the moment. So we have what we call the New Zealand curriculum, which is for what we might call English medium schools. So they're schools which is taught in the medium of English. And then we have Te Marutanga o Aotearoa, which is a curriculum that's taught in Māori. And so the Māori curriculum is very holistic and very integrated. The New Zealand curriculum is still in subjects, but the ministry at the moment is doing a major rebuild, and it's definitely looking to ensure that it's much more integrated. ต้องขอบคุณนะคะคุณครูอัชชานะคะมีท่านไหนในฟลอร์อยากถามอีกไหมคะค่ะต้องขอบคุณอาจารย์อัชชาด้วยนะคะค่ะงั้นเรากลับไปที่คำถามน่าจะได้อีกสักประมาณ 2-3 คำถามนะคะแต่ยังไงก็ตามคำถามที่ทุกท่านส่งมาเนี่ยจะพยายามตอบแล้วก็ส่งเป็นอีเมลให้ทุกท่านด้วยนะคะเราจะเลือกคำถามดูนะคะขอเชิญสไลด์คำถามนิดนึงค่ะOkay, so it's still about multi-grade teaching. When you first, maybe I can combine the questions, like when you first introduce multi-grade teaching, what challenges do you face and how you solve that, and also when you mention about multi-grade teaching, does it mean when you show us the timetable of John, right? Is that timetable specifically for each student? That's what you refer to. Yeah. Thank you, Leslie. Okay, so what challenges did the school face? I mean, I think it's what we've already talked about, that that challenge of changing teachers' mindsets from thinking that learning happens in a particular way to seeing that actually learning can be very different. That's probably the biggest challenge. I think time is a huge challenge. When teachers are already overworked and overburdened, and someone's already mentioned, how Thai teachers are involved in lots of other things, and I presume that might mean, sort of out of school sports teams or whatever. Then how do we find the time to do that, and how do we give teachers the space, because it takes space to change, and so how do we give teachers that space to change? I think that's the second. And so can we give them release time? I think parents understanding is a challenge that we haven't really talked a lot about today. It might have been briefly mentioned, and actually that's one of the things that came up in the OECD Global Forum, is the need to actually really manage parental expectations. And some parents will think that when you go to a more integrated curriculum and you're not as focused on content, that maybe the curriculum is not as rigorous, and they're worried that the standards are dropping. And now we know that that's not true. And so I think there's a real need to get research which actually shows that that students, they learn a wider variety of things, and that they achieve in a more broad way, but actually that even academic achievement goes up. So I think those are some of the challenges. I mean, one of the things I think it's important to understand, that there was that diagram that I had which showed the individual, and then there's kind of the groups that they belong to. I don't think that we're taking account of the whole needs of a child if they only ever work on their own, or they work individually. So working with groups of kids who have similar needs, or even have different needs, so that you expand your learning and expand who you're working with. So it's a mixture of all of that we do some instructional and content teaching in quite big groups for kids that need it. But then sometimes there'll be some kids that need to be scaffolded individually, because that's what they need. So actually
isn't done in a particular way. It's about what the needs of the kids are, what the needs of the students are. And so that it's you know, the way that we do things will change as the needs of the children change. And so we're always reviewing and saying, is this working? Because we don't want to just develop routines, and we don't want to just develop particular ways of doing things when it's not working for students. Yeah, right. Okay. งั้นขออนุญาตคำถามต่อเลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้อีกสัก2คำถามนะคะค่ะ I think there was questions about children with special needs. Do you have that in your school, you know, and how you manage teaching and learning for those students? Yeah. Okay, Leslie, please. Yeah, so students with, we certainly have students with special needs, and we work closely with parents, you know, and involve them in lots of the decisions that we make around their children's learning. So regular meetings with parents to talk about what's happening. We develop individual learning plans for each of them, and we do that with parents, and the ministry, the government certainly provides, you know, us support in doing that work. And then we, you know, and then we look at, we have a person who's called a SENCO, who's responsible for ensuring that all the children who are special needs are receiving the kind of learning that they need. So they go in and check and work with teachers and help them when the students have particular needs that the teachers aren't familiar with. They work with teachers so that they grow and develop to be able to meet their needs. So I mean, we would put an individual program in place, and actually in the team planning, when the teachers are planning together, those children would be focused on every time that they get together and to see, you know, how it's working for them. And we would also check in with their parents, you know, how's it going, and with the student themselves, to get feedback about how the program's working for them. Okay, thank you, Leslie. I think we have taken, right now we just like about 10 minutes left, and I think we would like our speaker to have the last word as well. So thank you for all questions. ต้องขอบคุณคำถามทุกคำถามนะคะเดี๋ยวคิดว่าตอนนี้เราใช้เวลาหลังเที่ยงมาพอสมควรแล้วนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวคำถามที่ถามนะคะเราจะทยอยตอบนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปในอีเมลให้กับทุกท่านนะคะก็ตอนนี้นะคะเราอยากได้ยิน last word นะคะจากทั้ง Leslie แล้วก็ผอ.สุประโชคอาจจะเป็นที่ผอ.สุประโชคก่อนก็ได้ค่ะมี last word ยังไงบ้างกับสำหรับวงในวันนี้นะคะแล้วก็ได้ให้กำลังใจกับคุณครูแล้วก็ผอ.ที่เข้ามาร่วมในการทำงานที่จะไปพัฒนาโรงเรียนนะคะตัวหลักสูตรการเรียนการสอนต่อไปด้วยเรียนเชิญค่ะ I just want to say that it's been a real privilege to be a part of this. I mean, you know, it's and you know, it'd be really great. Very keen to keep in touch if possible, and if there's ways that we can, you know, share our resources and the things that we're developing with you, we'd be very happy to do so. And you and I talked about coaching earlier, and you know, we're very keen to develop some resources around coaching, which can go out to schools to be used to develop coaching in their own schools. I was really pleased to hear, you know, that equity is being considered in a way that is beyond just access, but is actually about the quality of learning in schools. And I think that that's the key. And if that's what, you know, you're focusing on, then that's fantastic. And that you know, will end up, you know, achieving what you hope to achieve, because that is the right way to look at equity. And I get a bit frustrated, probably more with economists and financial people who see it in a very narrow way. And I really understand some of the challenges that you have, and
And, you know, I just really wish you all the very best in what you're doing. It's been really enlightening for me. And I really loved seeing the photos and the work and what the different ways that students are learning in Thailand. And I agree that we do have schools here where a lot of their learning or most of their learning happens in the outdoors. We live in Wellington, and Wellington can be quite cold and windy and wet. So they're probably in places where it's a little bit warmer in New Zealand, the schools that focus a lot on the outdoors. But you know, if there's one thing that, you know, I want of what I've said that I would really love to remain with you is the idea of human flourishing as a goal and a purpose for the work that you do. And, you know, keeping that picture of that garden in mind and saying, if I look out at all the kids in my school, you know, are they blooming? Is every one of them blooming? And, you know, they're all beautiful, but are they, you know, are they getting everything that they need to flourish? And, you know, for those students to find school to be a place where they feel good about themselves and they feel good about the people that they're becoming, you know, where they have the opportunities to develop and strengthen positive values in themselves and in those around them, you know, where they can influence the environment and where student voice and agency and choice is not permitted by the adults, but becomes the normal way of doing things. So it's one of the things that's really important is when you begin with a Māori greeting, like I did, you have to finish with Māori. So I'm going to just finish my little talk with Māori now. He aha te mea nui o te ao, he tangata, he tangata, he tangata. This is a very famous Māori proverb or whakatoki. It asks the question, what is the most important thing in the world? And the answer is, it is people, it is people, it is people. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. And that means, therefore, greetings to us all. Thank you so much, Leslie. That's very impressive closing, I think, yeah, and inspiring as well. Thank you so much. I think, yeah, and you have emphasized on the word flourishing and do not really focus on, you know, equity in terms of economic, right, but also quality of teaching and learning as well. That's very key thing you have raised. ต้องขอบคุณนะคะคุณเลสลี่เน้นนะคะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงน้องๆที่เขาจะเหมือนเป็นดอกไม้อะค่ะเขาต้องแบ่งบานนะคะต้องนึกถึงเรื่องแบ่งบานดอกไม้ที่แบ่งบานแล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะแล้วก็ความเหลื่อมล้ำเนี่ยคงไม่ใช่แค่เรื่องความยากจนอย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงคุณภาพการศึกษาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยนะคะก็คือความหมายของคำว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมากกว่าแค่เรื่องของเศรษฐกิจนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเลสลี่ได้ย้ำประเด็นนะก็อยากไฮไลท์ทุกท่านนะคะก็ไปที่ผอ.สุประโชคนะคะได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะปิดวงเรียนเชิญผอ.สุประโชคค่ะขอบคุณครับบทเรียนของนิวซีแลนด์ทำให้เราคอนเฟิร์มได้ว่าสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่ตอนนี้ว่าด้วยเรื่องห้องเรียนว่าด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูเราพูดกันเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเน้นย้ำว่าจุดแตกหักที่สำคัญของคุณภาพเกิดขึ้นที่ห้องเรียนแล้วก็ learning process ที่คุณครูทำที่โรงเรียนนะครับก็อยากให้กำลังใจพวกเราว่าบางครั้งก็อาจจะมีนโยบายบางอย่างที่ทำให้เราหลุดออกจากห้องเรียนซึ่งพวกเราทั้งหลายอาจจะต้องเข้มแข็งพอที่จะจัดการกับนโยบายเหล่านั้นได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามท่านผู้อำนวยการรับมือไม่ทันเนี่ยก็อาจจะกระทบกับพวกเราดึงออกไปทำนั่นนี่นู่นบ้างก็ทำให้เราทิ้งเด็กๆที่เป็นความรับผิดชอบโดยตรงเพราะนั้นก็อยากให้กำลังใจว่าถ้าเราปรับจูนกันได้ชัดเจนเนี่ยห้องเรียนคือจุดแตกหักที่สำคัญที่สุดเราโฟกัสกันที่ learning มากกว่า teaching เท่าที่ดูบทเรียนของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาสอนน้อยเรียนมากเขาจัดสิ่งแวดล้อมให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองสูงนะครับถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคพอๆกับเราเหมือนกันเขามีคนที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก
มีเผ่าอื่นแล้วก็มีความแตกต่างมีโรงเรียนขนาดเล็กแต่ก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นโรงเรียนที่มีผลคุณภาพการศึกษาที่สูงได้โดยกลไกหลักคือคุณครูที่จะต้องทุบกำแพงบางอย่างของตัวเองครู1 คนสอนเด็ก28 คน6 ชั้นเขาก็โชว์แล้วว่าเขาสามารถทำได้แต่ผมก็มั่นใจว่าในประเทศไทยเราก็มีคุณครูแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าหากท่านทำได้แล้วก็เอามาแบ่งปันกันผมว่าบทเรียนเหล่านี้กสศก็พร้อมที่จะหยิบไปเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องของพวกเราชาวโรงเรียนด้วยกันนะครับได้เรียนรู้ผมเองก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่อยากให้ท่านหยุดอยู่แค่การสั่งการหรือการทำตามนโยบายคำสั่งเท่านั้นแต่ต้องช่วยกันคิดสร้างสรรค์แล้วก็หาเทคนิควิธีด้วยพวกเราเองนะครับมีระเบิดโยนระเบิดลงไปนะครับห้องเรียนสำคัญที่สุดอย่าไปโยนข้างรั้วหรือไปโยนไปที่อื่นนะครับถ้าท่านผู้บริหารมีกำลังสรรพวุธอะไรก็ตามที่มีอยู่อยากให้ความสำคัญกับห้องเรียนและกระบวนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูให้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับค่ะก็ต้องขอบคุณผอ.สุประโชคนะคะก็ได้สรุปทั้ง2ท่านสรุปดีมากนะคะก็ไม่ขอสรุปย้ำนะคะแต่ว่าก็คือวงแบบนี้นะคะกส.ก็ตั้งใจที่จะให้มีความแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบนี้แล้วก็เราเชื่อว่าความร่วมมือกับนิวซีแลนด์ก็คงจะมีต่อนะคะในการที่ทำงานร่วมกันต่อโดยเฉพาะเรื่องของโคชชิ่งนะคะ so Leslie thank you so much once again I think we can collaborate further I think after we learn more about each other today and I think we have gained a lot of inspiration and I think wisdom as well you have given us Maori wisdom so many Maori wisdom and we really appreciate that and so to show you appreciation you're quite far away right we wish you were here in person but we hope when the COVID-19 has already been solved so we can meet in person in the near future ก็อยากเชิญชวนทุกท่านได้แสดงความขอบคุณกับคุณเลสลี่นะคะให้มินิฮาร์ทหน่อยดีไหมคะ so we're gonna show you mini heart like a small heart as an appreciation for you so thank you so much Leslie thank you yeah okay and so once again thank you okay so มองวิดีโอค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็คงได้พบกันอีกในเวทีแบบนี้ขอบคุณค่ะ so let's see once again thank you ดร.สุประโชคด้วยนะคะ thank you so much so kia ora thank you in Maori and thank you and ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเคียร่าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ